Koj tsis pom muaj tsi no li ntag los? Ntau dhau ces suav tsis txheeb li. Hais nyob zoo, hnub no yog kuv tus hlub lub birthday na, ces kuv yuav los muab ib qho khoom plig rau nws. Tab sis kuv yuav tsis muab yooj yim na yom, kuv yuav muab kom nyuaj tsawv rau nws na yom. Yog tias muab yooj yim dhau ces kuj tsis surprise nws thiab nws kuj tsis exciting tej ntawd na. Ces yuav tsum muab nyuaj tsawv qhov khoom plig qhov no yom. Qhov khoom plig qhov no ces yuav tsum tau muab coj mus surprise nws. Yog hais tias muab kiag rau nws ces kuj tsis zoo nkauj ces kuv yuav muab coj los ntim rau hauv lub koom na yom. Ces saib seb kuv yuav ntim li cas na yom. Kuv yuav ntim kom exciting me ntsis thiab nws muaj lub me ntsis thiab na yom. Yus xav muab kiag rau nws tab sis yog muab kiag rau nws ces nws kuj tsis surprise nws. Ces yuav tsum muab kom nyuaj tsawv thiaj surprise nws na yom. Ces ntawm no ua ntej tshaj ces kuv yuav muab lub ntawm no dag rau hauv qab tshaj plaws na lub no, tab sis kuv tsuas muab kiag lub npib no ntsaws rau hauv xwb lub ntawm no na. Kuv muab ntsaws rau no ces kuv tsuas muab lub npib no ntsaws kiag rau hauv xwb yom, ntsaws kiag rau hauv no xwb. Ces kom nws qhib pes txog ces tej zaum nws xav hais tias yog lub nplhaib los yog ib txoj saw kub nyob hauv no, tab sis qhov tseeb tiag ib lub npib xwb na. Tib lub npib nyob hauv no xwb. Ces kuv yuav dag lub no thiab, lub no mas yog ib lub xov tooj na yom. Ib lub xov tooj, plhob xov tooj ces kuv yuav tsis muab xov tooj tso hauv, tsis muaj xov tooj no yom. Tab sis kuv yuav muab ib qho nyiaj tso hauv xwb. Ntawm no na, ces kuv yuav muab cov nyiaj nees nkaum no li 100 tso hauv no, 100, tsib 100 xwb, 100 ntsaws rau hauv lub plhob no xwb. Yuav muab dag tias yog yam lub xov tooj no yom, kom nws muaj lub ne nws muaj siab qhib na yom. Ces yuav tsum muaj 100 nyob hauv no xwb. 100 nyob hauv no ces muab khwb tso thiab. Khwb tso ces yuav muab ntaub coj los nplaum thiab lub ntawm no na, muab lub ntawm no ces muab ntaub coj los nplaum kiag thiab na. Nplaum kom zoo zoo kom nws muaj lub qhib, kom nws kub kub siab qhib nyob hauv na. Nplaum me ais tom no xwb na yom. Nplaum me ais. Muab 100 tso hauv no na. Ces thaum li ntawd lawm ces muab ob lub no ces ob lub no ces muab ntsaws rau lub poom no, lub poom ntawm no ntej. Lub poom ntawm no ntej. Ces lub poom ntawm no, lub poom nyob rau no ces kuv yuav tso tau cov dollar peb daim nyiaj 20 tso lub poom no na. Kuv tso rau lub poom no, kuv tso rau lub poom no ntej thiab. Ces kuv yuav pov cov qhob noom ntawm no, pov ob peb tug qhob noom no ntxiv rau hauv, ntxiv rau hauv. Ces lub poom no ces tsuas tau li no xwb, lub poom no ces muab nplaum rau lawm xwb. Ces muab lub poom no nplaum rau lawm xwb na yom. Kom deb zog nej thiaj li pom. Muab nplaum rau lawm xwb. Thaum nplaum tau li no lawm ces kuv muab rau lub loj zog ntawm no yom. Kuv muab ntim rau lub no. Kuv muab ntim rau lub ntawm no yom, muab lub me ntawm no ntim rau lub loj zog ntawm no. Ces thaum kuv ntim lub loj zog ntawm no ces kuv muab ib pob no tso hauv, kuv muab ib pob no ntsaws rau hauv lub poom no. Muab ntsaws tso hauv no ces kuv muab kaw rau lawm xwb. Ces kuv rov qab muab nplaum rau xwb na yog lub no yom. Ces kuv muab nplaum, lub ntawm no nplaum rau lawm xwb. Kom nws thiaj li kub siab qhib, kom nws thiaj li muaj lub ntiav ub nws tseem cia siab qhib yom. Ces thaum kuv qhwv tau lub no lawm no ces kuv muab rau lub, kuv yuav muab ntim rau lub no yom. Kuv yuav muab ntim lub no tab sis lub no, kuv yuav muab lub no ntim rau lub hauv no, ntim rau hauv no. Kuv muab ntim rau lub no ces thaum kuv ntim lub no, ces kuv yuav muab ib pob ntawm no ntsaws rau hauv thiab, kuv muab ib pob no pov rau hauv no thiab, ib pob no pov rau lub box ntawm no thiab, muab ib pob no pov rau lub box ntawm no thiab. No ces kuv pov cov qhob noom no rau hauv thiab, cov qhob noom no kuv kuj pov rau hauv, pov hauv no thiab. Pov rau lub box cov qhob noom no thiab. Tas ces kaw lub no tso, kaw lub no ua ntej tso. Kuv nplaum lub no lawm yom, nplaum lub no loj, rov qab tso ib lub li qub dua thiab. Ces kuv ho tso rau lub no na yom, kuv tso rau lub loj loj, tam sim no yog lub loj loj na yom. Ib chim kuv yuav dag nws tias yog kuv yuav mij nws noj, kuv tias nws nqhis mij ces kuv yuav mij noj ces kuv muab lub no tso rau hauv no thiab os. Tam sim no na, ces kuv yuav muab pob no, muab ib pob no ntsaws rau hauv thiab os. Kuv yuav muab pob no ntsaws rau hauv thiab yom, ib pob no ntsaws rau lub loj no thiab, pov rau hauv no thiab. Ces kuv pov no ces kuv rov qab muab kaw dua, rov qab muab hlua coj los nplom lub no na yom. Nplom no dua, rov qab muab ntaub nplaum coj los nplom, nplom ob peb txheej thiaj li qhib nyuaj zog. Nplom nplom kom nws qhib nyuaj nyuaj. Ces tam no tau lub no ces kuv tshuav ib lub ntxiv thiab os. Tshuav ib lub ntxiv thiab na yom. Ces ntawm no, ces tshuav lub loj ntawm no thiab no. Tshuav lub loj loj ntawm no, lub no lub loj tshaj plaws, lub kawg nkaus. Loj kawg nkaus ces kuv muab lub no pov rau hauv thiab. No rau hauv no, lub no rau lub loj tshaj plaws hauv no yom. Ces thaum kuv muab lub loj tshaj plaws rau no ces kuv yuav muab ib pob no pov rau hauv thiab, no yog ib pob thiab. Ib pob no pov rau hauv no thiab, pov rau hauv no thiab. Ces muab kaw tso thiab. Tshuav qhov no na yom, ces kuv yuav, tus me nyuam hnab no yog kuv yuav los thiab yom. Tus kab tus no me nyuam hnab yog kuv yuav los thiab, tus no na. No kuv yuav los thiab ces kuv yuav muab ib pob ntsaws rau hauv no. Kuv yuav muab pob no, pob no tshiab tshiab tas zog pob no, ua pob tshiab no ntsaws rau hauv lub hnab hauv no. Seb chim nws puas paub tias muaj ib pob nyob hauv no. Chim nws qhib seb nws puas paub tias muaj ib pob nyob hauv no, kuv muab ib pob ntsaws rau hauv no na yom. Ib pob ntsaws rau hauv no thiab. Ces thaum no ces kuv muab tso rau lub thawv no, muab tso nrog kiag lub thawv hauv no, lub thawv loj hauv no na yom. Ces txais li no ces kaw rau lawm xwb. Rau no tsis tau ces nej los saib na yom. Saib nws Ib chim peb mam li saib nws tev seb nws yuav tev li cas na yom. Tas li no xwb, ces peb mam li los saib nws tev seb nws yuav tev cas. Ib chim kuv yuav dag nws tias nws nyiam noj noodle, nws nyiam noj mij, kuv yuav mij rau nws noj xwb yom. Koj nyiam noj mij ces kuv yuav mij rau koj noj xwb, kuv hais ntawd rau nws xwb. To you. Happy birthday to Pala. Happy birthday to Pala. Koj puas thov lawm hais? 17 xyoo puas yog? Tso. Ua nyuam rooj neb kaw tej tsis no no. Los kuv thom koj has no. Thom koj tev no. Tev mij noj, tev mij peb noj, kuv yuav kiag tom txhua peb tag nrho peb yuav noj. Tsis mus. Tsis mij mus. Yuav mij paj noj, yuav paj txiv mij, paj tuaj ntawd yuav paj noj mij rau. Thauj kom tau mas. Koj suav thiab no. Paj Laj noj mij. Koj tsis pom muaj tsis no li ntag los? Thaij ces Paj Laj thiaj li muaj siab. Koj tsis saib zoo phim muaj tej yam zoo nyob no lawm au. Peb yog cov receipt. Tshuav ib qho, tshuav ib qho nyob ntawm ib qho koj tsis nco qab saib zoo, tshuav ib qho hos. Tshuav ib qho thiab. Tshuav ib qho koj nco qab tias koj muaj ib qho coj cia twg mus. Tsis yog. Tsis ces kwv tag. Ntau dhau ces suav tsis txheeb li. 31, 32, peb yog peb, peb yog plaub, peb yog tsib, peb yog rau, peb yog xya, peb yog yim, peb yog cuaj, plaub, peb yog 40. Dhau suav tsis txheeb li. Ces 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49. Ces 50, ces 51, 52, 53, 54, 56, 57, 58.